Dina, bula vinaka Samuel Turagatani. Ia. Vakabula tale vei kemuni kece na wekada ni sarasara live tu mai na bogi vinaka nikua. Qori. Ena vuku ni kena dau namaki tu na nodaru sere vou. Kei Bounty Rum Taste the Spirit of Fiji. Tekivu tale tu na nodaru veisui mai na siga Vakaraubuka na macawa sa oti. Me laki yacova mai tekivu tale tu na macawa oqo. Na nomu bogi Lotulevu oqo sa na mai soli tale tiko na dui na loloma mai vei Bounty Rum. Bounty, mai vei Bounty. Io. Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tu ga vei Bounty. Io. Ena vuku ni veitokoni Paradise Beverage, vinaka vakalevu nomu veivataka tu na noda vanua, na ka ni gunu totoka. Se ko na Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua. Io. Na itokani daru veiqaravi qo ko Samu Turagatani. Bula vinaka Samu Turagatani. Nomuni itokani Samu Digitaki. E, bula vinaka Digitaki. Kila. Me vaka ga ni sa kudukudu tu na draki. E, sere na waqa. Drau bula vinaka na turaga. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ena bogi vinaka edaidai rogoca. Ni ko sa sarasara live mai, cava me ra cakava mada? Ni ko sa sarasara live tiko ga mai, heart, like, share taka na live video. Rawa ni na kalougata kina na bogi Lotulevu sara qo. Nanuma na taro tale na biu tiko yani ni oti sara na live qo. Sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa tale kina ni ko na kalougata ena dua na iloloma mai vei Bounty. Taste the Spirit of Fiji. Akanisi Johnson, io, bula maleka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena macawa sa oti eratou gole mai. Io. E gole mai o na gone yalewa mai Vatukoula. Ka mai qaqa ena vuku ni loloma vakarautaka vei keda o Bounty. Io. Gole mai Vatukoula mai kauta sara na nona loloma. Ena nomuni sala ni kaburaki qo ka na Viti FM na 231 Waimanu Road e Suva. Right. Ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka Nisa. Vakatale kina vei Navitalai Uraia Qaloiwasa Naibe. Bula vinaka qo ga i Togala, Victoria mai Victoria, mai Australia. Io. Tau e ni waka na loloma. E, dau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, tau e ni waka ni loloma. E, se, bula vinaka. Bula vinaka na taukei ni waka ni loloma. Ena yakavi vinaka nikua Tugila Jita, bula vinaka. Ena bogi vinaka edaidai. Ia, me vaka ga ni vuqa sara tiko na sere nei Semi Vanigi mai na Cakau ni Yalo e tavoci tiko mai na vatavata ni YouTube. Io. Ka sa rui taleitaki sara tiko vakalevu. Io, e dua na kena tavoci tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Ka sa qai biu tiko mai na vatavata ni YouTube. Io. Ena bogi nanoa. Na bogi sara ga. Bogi, oi. Au davo sara tu ga i vale bogi, au raica ni sa biu mai na vatavata ni YouTube. Na yakavi nanoa. Right. Na italanoa ni sere. Na sere sara ga. Sa kalougata ni dau toka. Io, sa kalougata ni dau toka. Ke duri beka. Ke a sini biu mai. E rogoca, rogoca. Sere vou, e kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. E Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara na nomu veitokoni voli mai vei keimami, ena vuku ni neimami sere vou. Io. Ena bogi vinaka edaidai me vaka sa laki sivi keda na walu, ena 17 na miniti nikua na ika-27 ni siga ni vula o cei? Ni vula o Me. Ni vula o Me. E vei kemuni na veiwekani, daru vakabula vei Simeone, e Leni Ramacake, drau bula vinaka mai Swan Hill, Victoria mai Australia. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakatale kina vei Karua Sulesi Vosabeci. Sema tiko mai na Bora, ko se tale ga dau calata o koya. Oi. Na porokaramu ni sere vou kei Bounty. Oi. Dau sema toka ga mai kina, Navitalai Uraia Qaloiwasa Naibe, sere mai vata vei keitou na boys ni Greenham, kece vakabibi sara vei Marika. Vei kai Marika. Ena bogi vinaka nikua. Vakatale kina vakabula yani vei iratou na gonevuli mai Nadave. Nadave. Io, na CITV student. Io, student. Veinanumi ena sere ena bogi vinaka nikua. Vakabula vei Ioane Tukesuva. Bula vinaka Ioane, sere me qai voti ga kina vei Vasinaia Dudi, qo mai Pilling Road roundabout. Ratou sema tu mai kina ena bogi vinaka nikua. Manasa Dibeci, drau bula maleka. Ena vale na sema tu mai Memsi ga Tawase. Ia. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada. Au ni sema tu mai na veikorokoro. Ena veitaudaku ni tau na colo ena noda vanua, namaki tiko na kena vakilai tiko na taubi ni uca batabata tiko na draki. Vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni yadra bogi tale ena vuku ni qaravi tavi. Vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni sema voli mai vale. Na bogi vinaka nikua. Ia, vei kemuni na wekani, na noda italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, na sere na tavoci vei keda kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Io. Na matasere Cakau ni Yalo. Ena italanoa ni sere Waka ni Loloma. Oi. Rogoca. Io. Vei kemuni na wekani sa muduki na Cakau ni Yalo. Io. E lagasere tiko kina qo na matasere nei luvei Marika Vanigi. Oi. Marika Vanigi na turaga qo ka e kilai levu sara ena buturara ni dauveimarautaki. Dina sara. Ka buturara tale na lagasere ena noda vanua. Kilai tale ga kina mai vuravura tani. Ena nona matasere na Sedomoni kei Namolevu. Kila ko e lagata na sere na Liviraki. Oi. Vuqa sara na sere totoka ka hit sara mai ena noda Viti, taleitaki sara vakalevu ena dua na gauna. Dina sara. Ia, qoka na matasere qoka Cakau ni Yalo, na matasere nei luvena. Nei Semi Vanigi. Ka yacana o Semi Lacabuka Christopher Vanigi. Na cauravou qo ka yabaki 15. Io. Sa qai yabaki 15 na cauravou qo ka. Ai, sa gone sara. Se gone. Yabaki 15. E vuli tiko ena koronivuli na Ahmadiyya Muslim College, mai Voloca, mai Dreketi. O Semi e cavutu mai na koro ko Nanevuda, mai Seaqaqa mai Macuata, ka vasu ena koro ko Delainawaqa, Wailevu mai Cakaudrove. Io. E ulumatua nei Marika Vanigi, kei na marama na tinana o Maria Fong, ka rua tale na tacina gone, o Benjamin kei Emory Vanigi. Benjamin Vanigi kei Emory Vanigi. Right. Io, e dau vakaitavitaki koya o Semi ena qito na athletics. Io. Soka, dau soka tale ga na cauravou qo ka. Oi. Soka ka dau taleitaka sara vakalevu o koya nona taledi ni lagasere kei na qiriqiri. Ia, matai nona vakaitavi o koya ena, matai nona vakaitavitaki koya ena buturara ni lagasere. Io. Ena yabaki 2019. Oi. Io, vakaitavitaki koya ena matasere ga ni tamana, io, na Sedomoni kei Namualevu, ena sere na Katrina. Katrina. Na Katrina, io, ni rogoca na sere na Katrina, io, e dua na domo e rogo tiko mai loma ya, ko hitaka tiko na note. Hitaka tiko dua na note loma ya. Io. E na domo i Semi Vanigi sara ga. Sa dina. Katona tale o ratou na sere ya. Io. Ia, matai ni nona vakaitavi, mai oti tale e lima na yabaki. Wasamataka ya, oti tale e lima na yabaki, ya se qai yabaki 10 beka, e? Io. Ko na ratou katona na sere ya Katrina. Right. Mai oti tale e lima na yabaki, ka qai vakaitavitaki koya tale ena buturara ni lagasere. Me mai sevu nona sere na Tarabewa, Adi Malevani, io, kei na Waka ni Loma. Me vaka ni sa rogoca tiko keda ena monalivaliva, ka vaka tale ga kina ni sa kuruseti sa tu na noda vuravura, na kena taleitaki, io, na sere oqo ka. Na Tarabewa, na Adi Malevani, kei na Waka ni Loloma. Ia, na bogi vinaka nikua, qo ka na italanoa ni sere sara ga me baleta na Waka ni Loloma. Waka ni Loloma, sa muduitaki vei kemuni na veiwekani, qo ka e sere e baleta na nodrau a mai sota e dua na cauravou ni Tunuloa, io, ena tokatoka o Naduruvia, kei na dua na marama ni Lavidi, ena tikina o Nakasaleka, Kadavu. Right. Rau mai veirai ena nona vuli voli, io, na vuli kavetani voli, vuli kavetani tiko na tagane qoka ena maritime, ka vuli, io, tiko o yalewa ena koronivuli ni vuli torocake ena University ni Ceva ni Pasifika. Oi. University, e? Io, io. Oti rau mani mai veitokani voli, veitokani voli yani me tolu na yabaki. Tolu vinaka sara ga na yabaki nodrau veitokani voli. Na turaga qoka se cauravou qoka kei na gone yalewa qoka. Ka sa bai bucini, na nomu rai me rau sa bucini kina na nodrau matavuvale lomani. Me sa bucini sara na nodrau matavuvale lomani. Io. Ka sa mai va sara yani na nodrau isolisoli. Oi. Ia. Mai va sara na nodrau isolisoli. Io. Ia toso tiko na bula ni matavuvale sa mani yaco sara veikacivi me sa gole o tagane i Ositerelia ena vuku ni qaravi tavi. Ka mani tataunaki tu mai na isolisoli vua na bulou ni Lavidi qoka. Sa dina. Kila me vaka ga ni sa gole o koya, qai tani kei ratou tu mai raica. Right. Kemudou dau tiko ga i Viti, qai dau raici ratou tu nodaru isolisoli. Au sa na gole qoka, au laki cakacaka. Me qarai ga mai kina na nodatou tiko vinaka na bula ni vuvale, vaka tale kina na nodatou qaravi vinaka ga na nodaru isolisoli. Ia, toso tiko na bula ni veika taucoko, tiko mai tai o tamadratou na gone, ka navuca sara o koya me dua na kedratou sere vakamatavuvale, me buli sara sere qoka, me vakaseavu tu ni vakanananu, galili, kei na oca ena buca ni qaravi tavi. Sa dina. Sa mani mai buli sara sere qoka me baleti ratou ka vakatokai na yacana, io, me Waka ni Loloma. Na Waka ni Loloma, na kena vakaperitania se kena vakavanua levu, Root of Love. Root of Love. Io. E turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni sere ni Waka ni Loloma. Mai vei Semi Vanigi, Cakauniyalo. Ena yakavi vinaka nikua, au na vakabula sara tiko yani vata ni vakabibi na sere vei iratou na vuvale kece sara, io, nei Semi Vanigi. Semi Vanigi kei Maria Fong, vata kei iratou na gone, ka vakabibi vei Semi Vanigi, mai Nanivuda. Io. Kei ira kece sara na lewe ni koro mai Nanivuda, mai Sekaka, mai Macuata. Mutou sa bula sia. Sere qoka sa vata vakabibi sara tu yani vei kemuni kece sara ena bogi vinaka edaidai. Ia sa vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na da na sarava live tale ga na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Rogoca, dua nomu likes, Sa sara tu ga vaqori, like taka mai. Dua nomu share. Ena bogi vinaka nikua mo rawa ni soli vei iko na loloma mai vei Bounty. Ei, totoka mosimosi, duatani duadua na kena oya ena bogi vinaka nikua, ena loma ni waqa levu na MV Bogi, iko na daru sere vou. Right. Kei Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Duatani na damu ni sere. Dina sara. Mai vei Semi Vaniqi, Cakauniyalo. Io. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca. Na ka mo cakava qo ka, ni sa sarasara lai toka qori. Dua nomu like, share na live video qori. Me rawa ni ra sarava o ira na nomuni itokani. Vaka tale ga kina kena usutu levu. Io. Ni kena rawa ni soli vei iko na loloma. Vakadua. Mai vei Bounty, taste the spirit of Fiji. Ena siga cava? Bogi Lotulevu sara ga qo. Bogi Lotulevu. Cava ra namaka mai? Namaka mai na nodaru na kena taro ena biu yani ni oti sara na live qo. Sauma tale ga mai na taro, na kena levu, na kena vinaka. Rogoca kena vakamacala qo ka. O Semi Vaniqe, cavutu mai na koro ko Nanevuda, Seaqaqa, Macuata, ka vasu ena koro ko Delai-na-Waqa, Wailevu mai Cakaudrove, e ulumatua nei Marika Vaniqi kei Maria Fong, ka rua tale ga na tacina gone o Benjamin kei Emori Vaniqi. O koya se qai yabaki 15. Oi. O koya se qai yabaki 15. Ka vuli tiko ena Ahmadiyya Muslim College. Muslim College mai Dreketi. Yabaki 15 o Semi, vuli tiko na Ahmadiyya Muslim College. Sauma na taro, na kena levu, na kena vinaka, ena bogi vinaka nikua. Namaka mai na botiboti. Ni toka tale veiqaravi, Samu Turaga Tani. E qo Samu Digitaki. Vinaka vakalevu sara, Bounty Rum, taste the spirit of Fiji, ena vuku ni nomuni veitokoni.